Визинса олысьяслы бура тӧдса тайӧ стрӧйбаыс — история да культура музей. Керкаыслы 100 во сайӧ нин. Та кадӧн музей озырмис уна сюрс экспонатӧн. Федеральнӧй сьӧм вылӧ ньӧбасны торъя оборудование, а нӧшта выльмӧдасны стеллаж, табличкаяс. Помимо стандартных витрин и стендов. Витрина да стендъяс кындзи ми кӧсъям выльмӧдны выставка. Та могысь ньӧбам интерактивнӧй пызан. Том йӧзлы абу нин интереснӧ волыны да видзӧдны важ ногӧн лӧсьӧдӧм выставка вылӧ. Колӧ, мед сійӧ талунъя корӧмъяслы лӧсяліс, шуам, мед вӧлі шыа, мед бергаліс, мед унджык интерактив вӧліс. Видзны жыръясын колана тшупӧдын васӧдлун отсалӧ увлажнитель. А тайӧ быть колӧ, ӧд экспонатъяслы колӧ бур сынӧд. Со татшӧм оборудование ньӧбасны Национальнӧй галереяын федеральнӧй сьӧм вылӧ. А нӧшта деньгаыс тырмас скульптураяс улӧ торъя витрина да цифра киоск сувтӧдӧм вылӧ. Каждый посетитель сможет. Сы отсӧгӧн быд волысь вермас тӧдмавны, мый эм миян садын, кутшӧм мыгӧръяс сэні сулалӧны, кутшӧм материалысь. Выльмӧдчӧны и муниципальнӧй музейяс. Сӧмын колян во выль оборудование воис Сыктывкар, Усинск, Ижма да Емдін районъясӧ. Таво списокыс нӧшта кузьджык. Были подготовлены очень хорошие заявки. Сьӧм шедӧдӧм могысь министерствоын ыджыд да бур удж лои нуӧдӧма. Заявка да проектъяс вӧчӧма колана ногӧн. Ставыс кужӧмӧн, тӧлкӧн. Воясӧн опытыс чукӧрмӧ вочасӧн тайӧ туйвизьын. Таво вермысьясӧн лоины Национальнӧй галерея, Сыктыв да Койгорт, Ухта да Печораын историко-краеведческӧй музейяс. Ухтаын, шуам, вичмӧдӧм сьӧм весьтӧ мӧвпалӧны ньӧбны шкапъяс, документ, фотографияяс видзӧм улӧ. А Печораын торъя оборудование презентацияяс котыртӧм могысь. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Артём Соколов, «Юрган» телеканал.